I'm not sure kuti location ndikutiko kuku. I'm not sure. Sindikudziwa kuti ndikutiko. Komano mutha kuona kuti pali driver apa ananyamula chikwangwani chibana chojambulidwa nkhope ya president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Nde amafuna achiyike pena pake achi pakhoma pachani yetu mabe anthubi anakwiya ndikwazo kuti achotse zimenezo anyamuke adzipita asataniso asachiyike ndipo chibanacho nachibola izi ngati simunapange condemn gulu la zikwanjericha gulu la zikwanjericha ngati simunalipange condemn kulidzudzula kulitani gulu limene malephesa mademolicha ndiye kuti pankhani ilo kuti simungayankhulenso kana kalikonse kuipa kwake ndikuti simungabwere poyera kona zoti ayi zimene apangazo sizabwino ayi chifukwa iniyo makhalaso cheteso pankhani yoyambiriraso ndiye kulekerera kwa zinthu chifukwa awa ndi agulu lathu kumapangisa kuti nthawi ina yakenso pakhale chiwawa mpakana kutsogolo kwake ndi ziwawa zakhalapo ukuziwawa kenako dziko latani laipa. Izi zikuchitika apazi sizabwino. Zimene zachitika payamba palipo koma demoso sizabwino. Zonse ziwiri sizabwino. Koma chifukwa timwe zisiya zoyambirira ndoti za namba 2 zonse mmene naso muzisiye. You understand now? Anyway, maganizo ano ndi otani. Anyamata ndi amene wawo amene athamangitsidwa amene amazeka chibana cha MCP. Guys, thank you so much. I'm not sure kuti location yake ndikuti koko makamaka. Josabo koma sajakwera sajani iwe chakwera sopano nyamuka lisa kamera yakoyo tera mapita tiye sibira naye chakwerakoyo tiye sibira naye mwereko sibira naye chakwerakoyo mari susa tiye lisa kamera yakoyo wanyamako tiye nyulisa tamarisa tiye Sabira subiri. Jamalisa ni kamorano. Lesa kamoro sibira panga. Kibana bamawa. Mumakoma jagwelani yoriyan. Early this month, the police and the panga-wielding men blocked supporters of opposition political parties such as the Democratic Progressive Party, DPP, UTM and the Alliance for Democracy, AFOD, from holding demonstrations over electoral concerns. This was repeated on Monday as the police fired tear gas while unknown bouncers used pangas to disperse people who wanted to participate in the demonstrations led by the Center for Democracy and Economic Development Initiatives, CEDED, at Lilongwe Community Ground in the city. For example, at Lilongwe Technical College, police fired tear gas to disperse the demonstrators who were led by UTM President Dalitso Kabambe. In an interview, Kabambe condemned the police for blocking the protests. When things are not going right, we have the freedom to express whatever we have. And therefore, for a government today to come and oppress some people, to squat their rights, and it must not be tolerated. What the government is doing is wrong. CEDED Executive Director Sylvester Namiwa expressed concern over the development. Let me reiterate that we will not feel intimidated. We will keep on pushing. We will not relent up until we have fuel, up until when the Minister of Energy, Ibrahim Matura, resigns, just like the Mayor Chief Executive Officer, Helen Kachaje, must go. National Police spokesperson Peter Karaya asked for more time before commenting on the matter. Commenting on the development, National Advocacy Platform chairperson Benedicto Kondowe described the development as acts that undermine citizens' constitutional right to peaceful assembly. The onus lies with all of us, led by political party, top leadership and the president of this country, to make sure that they publicly condemn such acts, but most importantly, to make sure that our police acts with impartiality, neutrality,
professionalism, so that they save all Malawians, regardless of the political parties where they're coming from, tribe, religion, etc. Among others, CIDED organized the demonstrations demanding the firing of Minister of Energy Ibrahim Matola and Malawi Energy Regulatory Authority Chief Executive Officer Henry Kachache, arguing that the two have failed to address the fuel crisis that has rocked the country. Like, share, Malawian cameras, subscribe.